Mae Space Forge yn gwmni sy'n arwain y ffordd y maes deunyddiau uwch, gyda'r gallu i dyfu crisialau lled dargldyddion sydd wrth rai ddysglodion cyfrifiadurol mwyaf datblygiedig heddiw. Ers ei cychwyn, mae'r tîm wedi bod yn datblygu'r technoleg hon ar y Ddaear, ond yn ddiweddar, maent hefyd wedi dechrau gynhyrchu'r un crisialau mewn y gofod, gan defnyddio'r amgylchedd unigryw sydd tu hwnt i'n atmosffer. Mae gweithio yn y gofod yn cynnig manteision na ellir ei hatgynhyrchu ar y Ddaear. O ganlyniad, mae'n bosibl gau grisialau a purdeb sydd hyd at 1000 gwaith yn uwch na'r hyn sy'n bosibl mewn fatrioedd confensiynol. Sefydlwyd y cwmni yn 2018 gyda grŵp bach o arloeswyr. Roedd cefnogaeth gynnar yn allweddol iddynt, gyda buddsoddiad o gronfa hadau technegol Banc Datblygu Cymru a grŵp o fuddsodwyr angel a roddodd y sylfaen i'r greu'r hyn a ddaeth yn gwmni gofod cyntaf Cymru. Heb y gefnogaeth honna, ni fyddai'r stori wedi symud ymlaen. Cafodd y prosiect sylw cenedlaethol a rhyngwladol sylweddol pan gyrhoeddodd y BBC erthygl am ei llwyddiant plasma. Gyrhaeddodd y cynnwys filiynau o darllenwyr gan sbarduno don o newyddion dilynol a chodi profil y technoleg yn fyd-eang. Wrth edrych ymlaen at weddill 2026, mae'r cwmni yn canolbwyntio ar sicrhau llwyddiant llawn ei cenhedlaeth Forge Star 1. Carreg filltir bwysig a ddylai dod i ben tua canol y flwyddyn. Ar yr un pryd, mae Space Forge yn parhau i ehangu ei gyflysterau ar y Ddaear ar draws y Deyrnas Unedig, Ewrop ac America, gan adeiladu seilwaith sy'n gallu cefnogi gweithgynhyrchu gyfodol ar raddfa. Dyma gwmni sy'n symud yn gyflym, am arloesi'n barhaus ac yn pwyso am ffiniau'r posibl. Ac yr un peth sy'n sicr, mae'r daith yn parhau.